Shalom ras selamat malam man banta kerina kekelengen Tuhan. I ja pe kita ringan, terkhususna man banta kerina perpulungen Runggun Duri. Uga berintata. Arapen kami, kita kerinana lit i bas sehat mejuah-juah. I bas berngi enda kita melaksanaken PJJ-nta, guna bengket kita ku bas kebaktin PJJ-nta, rende kita arah lagu pujinta, arah judul Ya Tuhanku, Aku Hendak Bermazmur Bagimu. Dung kari si e ilanjutken ka arah kitab ende-endenta nomor 354, siendeken kari ayat sada ras si peduaken, si ibabai song leader ras pemusikta. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagimu. guna ndengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man bandu Tuhan. Keleng atendu si tetap ras kami, i bas berngi enda pe ate kami ngorati kerna katandu. Enda pe Tuhan si masu-masu kami, gelah katandu enda pe Bapa banci iantusi kami, iangkai kami, dingen ngasup pe kami ndalankenca i bas kegeluhen kami. Anakndu si nehken katandu enda, enda pe Tuhan si masu-masusa, kuasai kami kerina alu kuasa Kesahndu si Badia. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan ogenta i bas PJJ-nta sekali enda, ibuat i bas Imamat 1 ayat 1 seh 3. Mari siperdiateken kerina pustakanta, iogeken kami jenda nari. Imamat 1 ayat 1 seh 3 bagenda Kata Dibata. Persembahen tutungen. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen banci ipersembahkenna. Lembu, biri-biri, ntah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e harus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Seh jenda pengogenta. Sekali nari ikataken kami man banta kerina, Syalom ras mejuah-juah. Kekelengen ni Tuhan, megati lit perukuren dikune ngerana kerna persembahen, iakap maka gereja terus-menerus ngerana kerna duit saja. E maka si sungkun banta payo nge bage. Tentu lang me bage. Engkai kapndu maka tiap tahun lit bahasen kerna persembahen i bas wari enda, i bas PJJ-nta sekali enda, kita ngerana kerna persembahen? Engkai maka tiap tahun enda iulihi, kekelengen ni Tuhan? Tentu enda persinget gelah ola kita lupa. Gelah sieteh pengangkan ntah pe teologi kerna kegeluhen ersembah man Dibata. Maka enda harus sisehken alu mehuli. E maka gelah i bas kita ersembah, payo kita ndalankenca. La asal-asalen, la meros, la mekarus, tapi ngena min ate Dibata arah kai si ipersembahken kita. Tema si seh man banta e mekapken harus, arus mpersembahken si mejilena. Si jadi penungkunen, kekelengen ni Tuhan, enggo nge kita nikapken persembahen si mejilena? Ataukah hanya asal-asal saja me bage? Lit kuan-kuan si megati kal si beginina, erkali-kali ras ertambah-tambah, bage pe kurang-kurang, beluh kal nina. Tapi adi erbagi-bagi, mesera denga kal siakap. Mungkin enda banci jadi evaluasi man banta. Me bage. E maka i bas perenungenta berngi enda, nuriken uga Dibata ndilo Musa ku bas Kemah Perjumpan. Dibata mereken aturen i bas nehken persembahen. Jadi lit aturen-aturen, e maka i bas jenda iturikenna uga kin peraturen kerna ersembah, kerna mereken persembahen. E maka nehken persembahen e labo hanya terpuk rubia-rubia ipersembahken. Labo banci kerina. Tapi rubia-rubiana e mekapken lembu, biri-biri, ntah pe kambing. Sebab kekelengen ni Tuhan, rubia-rubia enda ncidahken kinihagan. Ertina maka mehaga si isembah e. Janah i bas nehkenca pe persembahen enda ndai labo banci mekarus, labo gelah asal enggo, ntah pe lit saja, tapi harus si mejilena. Kata arus mpersembahken si mejilena nina berarti lanai bo kal lit tawarna, lanai bo mungkin adi banci, tapi memang arus si mejilena. Adi lembu kin nina, lembu e ibuat jenggina, sehat ras labo pinakiten. Ula kari lembu si kurle ka me bage. Lembu si sangana lumben contohna, tapi lang, harus lembu si mejilena ibereken. E maka adi biri-biri ntah kambing, harus bajarna si la lit man pandangen. Adi banci sioge ayat 10, adi ipersembahkenna biri-biri ntah kambingna, aruslah bajarna si la lit man pandangen, nina. E maka adi si mejilena iberekenna, e tandana maka ia mehamat nandangi Dibata, bage pe keleng kal atena Dibata. Adi mekarus, e tanda kinilahamaten man Dibata. Kekelengen Tuhan, nehken persembahen e me salah sada bentuk pengataken bujurta man Dibata i bas kekelengenNa nandangi kegeluhenta. Erkite-kiteken kai? Doni enda me bage, ras kerina isina Dibata kap empuna. E maka kita, aku ras kam, ras kai si lit i bas kita pe, Dibata empuna. Tentu, la layak kita nehken persembahen si asal-asalan saja. E maka i bas mereken persembahen ilakoken min alu pusuh ntah pe ukur meriah, labo alu jungut-jungut. E maka ola alu terpaksa. Adi paksaan nge, tentu e labo mehuli. Lit pernah sekalak anak sekolah minggu, kekelengen Tuhan. Berkat atena ku gereja, e maka ibereken bapana me duit man bana, sada erga 1.000, sada erga 500. E maka ikataken bapana, "Si 1.000 enda kari itamandu kolekte, jadi persembahen, si 500 enda kari jajanndu," nina bapana. E maka berkat me ia ku gereja. Kenca seh i gereja, guruna ngerana kerna persembahen. E maka kekelengen Tuhan, kenca mulih ia gereja, mulih me ia ku rumah, ijemakna sen si 1.000 ndai. E maka mamang ate bapana, "O nakku, engkai maka la tamandu persembahenndu? Engkai maka mulih ka si erga 1.000 si kubereken ndai?" nina. E maka kai kapndu nina anak-anak ndai, kekelengen Tuhan? Nina guruku, Pak, Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. E maka aku ndai bersukacita kal aku namaken si 500 ndai. Kekelengen Tuhan, mere persembahen ula erkite-kiteken paksaan. Tapi arah pusuhta nari alu meriah ukur, me bage. Erkite-kiteken kai persembahen si ibereken kita, e memang inin Dibata alu pusuhta si bersih. Dibata tidak melihat nilai yang kita berikan, tapi uga pusuhta merekenca. Ula kari bagi anak-anak enda ndai, adi tamana pe si 1.000 ndai, ingetna ka lalap balikna. "Ih, adi la enda kutama banci denga kujajan," nina contohna. E maka dengan sukacita kal aku ndai mberesa, Pak, nina. Artina, ia mereken persembahen la alu paksaan. E maka i bas nehken persembahen berekenlah si mejilena, sebab e tanda kita mehamat man Dibata. Ola mekarus, si pemena ndai ola paksaan, me bage. Si peduaken ola mekarus. Banci siidah arah cerita persembahen si ibereken Kain ras Habil. Kejadian 4 ayat 3 seh 6, kekelengen Tuhan. Abil nehken persembahenna alu muat si mejilena. Tapi Kain mereken persembahenna alu mekarus. Apai kapndu si ialoken Tuhan? E me persembahen Abil. Engkai? I bas nehken persembahen lit i je keleng atena man Dibata ras pusuhna si tuhu-tuhu bersih, ntah pe alu ermeriah ukur memang ia nehkenca. E maka contoh hal praktisna i bas kita nehken persembahen, teridah nge situhuna ersikap kita ntah lang. Lit denga ka nge mungkin persembahen e ipiu-piu me bage. E maka si erngkirasa pe latih ka iakapna, mbukasa pe mon-mon mbiar ka ia, mbiar ka ia merigat erkite-kiteken ipiu. E maka kekelengen Tuhan, maun-maun, je pulung, je ipepulung persembahen ingan, je ka kita kusik-kusik, je ka kita ngeranai, erkite-kiteken kai? Kita tidak mempersiapkannya sebelumnya. E maka je kita gejek, mon-mon la ka lit. E maka tukari lebe ninta ka ku ja. Artina, kita mereken persembahen alu asal-asalan. La ngamati Dibata si empuna kerina kai si lit i bas kita. E maka tek kal kita kekelengen Tuhan si lit i bas kita e mekapken pemere Dibata. Pasu-pasuna kita i bas kerina kegeluhenta, pasu-pasuna kita gelah sehat mejuah-juah, pendahinta e pe ipasu-pasuna. Lit inganta tading. Contohna rumahta, tanehta. Gelarna nge ngenca atas namata me bage, tapi si merekenca e me kapken Dibata. Dibata si mereken gegeh man banta. E maka, alu sengkirep mata ka pe banci ibuatna ka kerina. E maka kekelengen ni Tuhan, penungkunen man banta. Uga nge sikapta nehken persembahen sedekah enda. Enggo nge tuhu-tuhu sipesikap persembahenta si mehulina man Tuhan? Persembahenta si iendesken kita, e me kapken buah kiniteken i bas kita kalak Kristen. E maka adi sigejapken maka Dibata enggo masu-masu kita, maka tentu kita mpersembahken si mejilena. Sekali nari itekanken kami, Dibata labo pernah ngenin belin kitikna persembahenta, tapi uga pusuhta i bas nehkenca. Adi i bas litna nge kita mere si mehulina, e wajar me bage. Tapi i bas kinilalitenta e tetap kita ngasup mereken si mehulina man Tuhan, enda me buah latihan kinitekenta. Mungkin i bas situasi paksa enda, Yah, uga ningen, nehken persembahen, man pe kita kari ntah labo, mungkin lit bage si ngerana. Tapi kekelengen ni Tuhan, gereja tidak pernah mematokkan nilai. Tapi harus siinget, pusuhta nge lebe, dirinta lebe, e me persembahen si nggeluh. Enggo nge sipersembahken dirinta jadi persembahen si nggeluh man Dibata. Si pemena lebe si ipersembahken man Dibata e me pusuhta. Ntah ban situasi si bagenda lanai kita ngasup mere dirinta ras keluargata guna muji ras permuliaken gelar Tuhan. Tapi i bas berngi enda ipersingetken kita maka kita harus persembahken si mejilena man Tuhan. E maka adi pusuhta enggo sipersembahken man Tuhan, tentuna persembahen-persembahen si deban subuk materi Waktu ras kerina si lit i bas kita enggo ngasup kita nehkenca alu ermeriah ukur. E maka marilah sipersembahken si mejilena, erkite-kiteken Dibata enggo leben mereken pasu-pasuna man banta, seh maka ngasup ka kita ngataken bujur arah persembahen si ibereken man Dibata. Dibata si masu-masu kata enda, terpuji gelar Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 272, si endeken kari ayat si pemena si ibabai song leader ras pemusikta. Genduari seh me paksana kita ku bas pertoton persembahen ras doa syafaatta. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo iorati kami, enggo ipersingitindu kami, erkelang-kelangken kataNdu si enggo iorati kami i bas berngi enda, maka kami kerina anak-anak Tuhan arus persembahken si mejilena sebagai tanda pengataken bujur kami man baNdu. Tuhan, ajari kami, gelah ngasup pe kami mpersembahken diri kami, persembahken pusuh kami jadi persembahen si nggeluh ku adep-adepenNdu. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, enggo ka ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami. AlokenNdu persembahen kami enda, Kam si masu-masusa, gelah persembahen enda pe banci ipakeken gerejaNdu guna pebelangken beritandu si meriah. I bas pertoton syafaat kami enda pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina perpulungen Tuhan. Tuhan, Kam dage si masu-masu kerina perpulungenndu. Tetap iperdiatekenndu kerina kegeluhenna. Pasu-pasu kerina kesehatenna. Tambah-tambahindu kinitekenna. Bage pe Tuhan, tetap ikuasaindu ia kerina alu kuasa KesahNdu si Badia. Gelah banci pe ia kerina Tuhan ndalani kegeluhenna i teruh pimpinenndu saja. Janah banci pe ia tetap ngelakoken bagi si ngena atendu. Nandangi kerina aktivitas bage pe pendahinna Tuhan tetap si masu-masu. Bage pe Tuhan ertoto kami, nandangi kerina situasi si lit i bas negara kami enda. Virus corona si tuhu-tuhu berdampak kal ku bas kegeluhen kami. Enda pe Tuhan, Kam si mperdiateken kerina anak-anakNdu si terkena dampak virus corona enda. Kam dage Tuhan si mereken perkuah atendu, sampatindu ia kerina Bapa, terkhususna si enggo positif corona, enda pe Tuhan si pepalem ia, si mereken gegeh si mbaru, semangat nandangi ia, angkatken sakit pinakit si lit i bas ia. Bage pe nandangi kerina pemimpin kami, rikut pe kerina tim medis si erdahin i bas rumah sakit, enda pe Tuhan si masu-masusa, Tuhan tetap si mereken kesehaten, gegeh, tetap Tuhan si pepaguhi kinitekenna. Gelah i bas ndahiken dahinna pe Bapa, banci ia tetap bijaksana, janah tetap iandalkenna Kam i bas kegeluhenna. Enda kami, Tuhan, tuhu-tuhu melala perbeben si nihadapi kami i bas kegeluhen kami. JamahNdu kerina anak-anakNdu sada persada, gelah i bas kai pe si nihadapi kami, Tuhan, tetap kami ngasup erpengendes man bandu. Kamlah, Tuhan, tetap si mperdiateken kegeluhen kami. Alemi kami bas segala dosa kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasuNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Mari dage sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami do si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen Tuhan, PJJ-nta i bas berngi enda enggo dung. Tetap terpuji termulia gelar Tuhan, sehat-sehat kita kerina. Syalom ras mejuah-juah.